Шайн дай цара байар, шайн вежарий цара байара, и дицдина, и ца хилча санна, царна доггах къинтӀера а бевлла, лелаш дуккха бусалба нах бу вай. Царах хӀун олу хьуна аьлча, хилла дай яйна тӀаьхье олу царах. Ши къа ду, шена чу виъна волчу керстаганна гӀо дар. Шена чу виъна волчу керстаганна балха вахар. Цигахь гуттар а доккха ши къа ду. ЦӀа далахь кӀилло хуьлу хьо, цӀа далахь кӀилло хуьлу хьо, шозза далахь дин чуьра ара а волу хьо. ХӀунда аьлча чу виъна волу керстан цунна дуьхьал вала веза хьо, цуьнца дӀа а хӀоьттина, белш тӀе белш тоьхна, цуьнца болх бан ца беза ахь. Иза-м керста нахана юкъахь а ду иза-м. Доккха къа лоруш а, кӀилло лоруш, нагахь санна чу виъна волу кхин керста стаг, цуьнца болх бар, цунна муьтӀахь хилар. Иза-м керста нахе дац мегаш. Цундела хьо дӀа хьаьжча, яхана йолу хене хьо хьаьжча, хьуна дуккха а пачхьалкхаш гур ю керста нехан, шайна чу баьхкина болу кхечу керста нахах летта. Царна къар ца луш, уьш ара кхиссина, царна муьтӀахь ца хилаш, хьуна дуккха а керста карор бу. Амма таханлерчу дийнахь бусалба нах муха бу? Уьш керста наха эшийна, хӀумма шаьш эшабараллах хьалабовла гӀерташ бац уьш, шаьш эшийна болу, шайна тӀехӀиттина болу эцу керста нахана муьтӀахь а хилла, царна балха а оьхуш, царна реза а хилла, шайн даьхни, шайн латтан, шайн пачхьалкхан цаьрга долу а дойтуш, цаьрга куьйгалла а дойтуш, церан хьукмаш шайна тӀехь лела а лелуьйтуш, шайн шарӀ Ӏадда а дитина, цара шайна юкъадаьккхина долу керла хьукмаш уьш лела а деш, царна мара а бетталуш, царна реза а хуьлуш, шайн дай цара байар, шайн вежарий цара байара, и дицдина, и ца хилча санна, царна доггах къинтӀера а бевлла, лелаш дуккха а бусалба нах бу вай. ХӀара дуьне мел ду? Буьззина. Шайн хилла, царах хӀун олу хьуна аьлча, хилла дай яйна тӀаьхье олу царах. Цундела: «ألا تعبدوا إلا الله». Эцу массо а веана волу пайхамаро элира боху: «Аша ма дойла Ӏибадат АллахӀ воцчунна». Аьлча хӀора пайхамаро, Ӏалайхимуссалату вассалам, диънарг дара: «Аша Ӏибадат ма дойла АллахӀ воцчунна», аьлла.